Bab 48 Kemenangan. Sesungguhnya kami telah membuka bagi perjuanganmu, wahai Muhammad peace be upon him, satu jalan kemenangan yang jelas nyata. Kemenangan yang dengan sebabnya Allah mengampunkan salah dan silapmu yang telah lalu dan yang terkemudian dan menyempurnakan nikmat-Nya kepadamu, serta menambahkanmu hidayat ke jalan yang lurus dalam mengembangkan Islam dan melaksanakan hukum-hukumnya. Dan dengan sebabnya Allah memberikanmu pertolongan untuk mencapai kejayaan, dengan sepenuh-penuh dan sehandal-handal pertolongan yang tidak ada bandingannya. Tuhan yang membuka jalan kemenangan itu. Dialah yang menurunkan semangat tenang tenteram ke dalam hati orang-orang yang beriman, semasa mereka meradang terhadap angkara musuh, supaya mereka bertambah iman dan yakin berserta dengan iman dan keyakinan mereka yang sedia ada, padahal Allah menguasai tentera langit dan bumi untuk menolong mereka, dan Allah adalah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Allah melakukan yang demikian, supaya Dia memasukkan orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, dengan keadaan kekal mereka di dalamnya, serta menghapuskan dosa-dosa mereka, dan adalah yang demikian itu pada sisi Allah merupakan kejayaan yang besar untuk mereka. Dan supaya Dia menyeksa orang-orang munafik lelaki dan perempuan dan orang-orang musyrik lelaki dan perempuan, yang menyangka terhadap Allah dengan sangkaan yang buruk, bahawa Dia akan mengecewakan Rasul-Nya. Atas merekalah tertimpanya bala bencana yang dibawa oleh peredaran zaman dan selain itu. Allah murkai mereka dan melaknatkan mereka serta menyediakan untuk mereka neraka Jahanam, sedang neraka Jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Dan Allah menguasai tentera langit dan bumi untuk menyeksa orang-orang yang derhaka, dan Allah adalah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Sesungguhnya kami telah mengutusmu, wahai Muhammad peace be upon him, sebagai Rasul yang menjadi saksi, yang diterima keterangannya, dan sebagai pembawa berita gembira kepada orang-orang yang beriman, serta pemberi amaran kepada orang-orang yang ingkar. Kami mengutusmu wahai Muhammad peace be upon him, supaya engkau dan umatmu beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan supaya kamu kuatkan agamanya serta memuliakannya dan supaya kamu beribadat kepadanya pada waktu pagi dan petang. Sesungguhnya orang-orang yang memberi pengakuan taat setia kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, untuk berjuang menentang musuh, mereka hanya saja memberikan pengakuan taat setia kepada Allah. Allah mengawasi keadaan mereka memberikan taat setia itu, untuk membalasnya. Oleh itu, sesiapa yang tidak menyempurnakan janji setianya maka bahaya tidak menyempurnakan itu hanya menimpa dirinya, dan sesiapa yang menyempurnakan apa yang telah dijanjikannya kepada Allah, maka Allah akan memberi kepadanya pahala yang besar. Orang-orang Arab, kaum Arab Badui, yang ketinggalan tidak turut bersama-sama denganmu ke Hudaibiyah, akan berkata kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, kami telah dihalangi oleh urusan menjaga keselamatan harta benda dan anak isteri kami, oleh itu, pohonkanlah ampun kepada Allah untuk kami. Mereka berkata dengan lidahnya apa yang tidak ada dalam hatinya. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, jika demikian sebab ketinggalan kamu, maka adakah sesiapa yang berkuasa mempertahankan kamu daripada terkena atau menerima sesuatu ketetapan dari Allah jika Dia tetapkan kamu ditimpa bahaya atau beroleh manfaat? Tidak ada sesiapa pun, dan apa yang kamu katakan itu bukanlah menjadi sebab, bahkan Allah adalah Maha mendalam pengetahuannya tentang sebab ketinggalan yang kamu lakukan itu, dan Dia akan membalasnya.
Itu bukanlah sebabnya, bahkan sebabnya kamu telah menyangka bahawa Rasulullah dan orang-orang yang beriman, yang pergi berperang akan binasa semuanya dan tidak akan kembali lagi kepada anak isteri dan keluarga masing-masing selama-lamanya, dan sangkaan yang demikian itu diperelokkan oleh syaitan di dalam hati kamu, serta menerimanya, dan lagi kamu telah menyangka berbagai-bagai sangkaan yang buruk terhadap agama Allah yang dibawa oleh Rasulnya, dan dengan itu, menjadilah kamu kaum yang rosak binasa. Dan ingatlah bahawa, sesiapa yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya kami sediakan bagi orang-orang kafir itu api neraka yang menjulang-julang. Dan ingatlah juga bahawa kuasa pemerintahan langit dan bumi adalah hak kepunyaan Allah. Dia berkuasa mengampunkan sesiapa yang dikehendakinya dan dia juga berkuasa menyeksa sesiapa yang dikehendakinya, dan Allah adalah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Orang-orang munafik yang tidak turut berjuang bersama-sama kamu akan berkata semasa kamu pergi mengepung musuh serta mendapat harta rampasan perang, biarkanlah kami turut serta dengan kamu. Mereka, dengan itu, hendak mengubah janji Allah, yang menentukan hanya orang-orang yang turut hadir di Hudaibiyah sahaja yang berhak mendapat harta rampasan perang itu. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kamu tidak dibenarkan sama sekali turut serta dengan kami. Demikianlah Allah menegaskan larangan itu semenjak dahulu lagi. Mereka akan berkata pula, bukan Tuhan yang melarang, bahkan kamu dengki kepada kami. Apa yang mereka katakan itu tidaklah benar, bahkan mereka tidak faham kecuali sedikit sahaja. Mereka hanya faham tentang kehidupan dan kesenangan dunia semata-mata. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kepada orang-orang yang tidak turut berjuang bersama-samamu, dari kalangan kaum-kaum Arab Badui, kamu akan diajak menentang satu kaum penceroboh, yang sangat kuat gagah supaya kamu memeranginya atau mereka menurut perintah Islam secara damai. Jika kamu taat, menjalankan perintah Allah ini, Allah akan mengurniakan kamu dengan balasan yang baik, di dunia dan akhirat, dan kalau kamu berpaling ingkar seperti keingkaran dahulu, nescaya Allah akan menyeksa kamu dengan azab yang tidak terperi sakitnya. Tidaklah menjadi salah kepada orang buta dan tidaklah menjadi salah kepada orang tempang dan tidaklah menjadi salah kepada orang sakit tidak turut berperang, kerana masing-masing ada uzurnya, dan ingatlah, sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, akan dimasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, dan sesiapa yang berpaling ingkar, akan diseksanya dengan azab yang tidak terperi sakitnya. Demi sesungguhnya, Allah reda akan orang-orang yang beriman, ketika mereka memberikan pengakuan taat setia kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, di bawah naungan pohon, yang termaklum di Hudaibiyah. Maka, dengan itu, ternyata apa yang sedia diketahuinya tentang kebenaran iman dan taat setia, yang ada dalam hati mereka, lalu dia menurunkan semangat tenang tenteram kepada mereka dan membalas mereka dengan kemenangan yang dekat masa datangnya. Dan juga dengan banyak harta rampasan perang, yang mereka akan dapat mengambilnya. Dan ingatlah, Allah adalah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Sebagai memuliakan orang-orang yang memberi pengakuan taat setianya di Hudaibiyah, Tuhan menunjukkan firman-Nya kepada mereka, Allah menjanjikan kepada kamu harta rampasan yang banyak yang kamu akan mengambilnya, lalu Dia menyegerakan untuk kamu harta rampasan perang ini, serta Dia telah menahan tangan manusia pihak musuh di situ, daripada menyerang kamu. Allah melakukan yang demikian supaya kamu beroleh manfaat, dan supaya menjadi tanda yang membuktikan kebenaran janjinya bagi orang-orang yang beriman dan juga supaya Dia menambahkan kamu hidayat ke jalan yang lurus.
Dan ada lagi harta rampasan lain yang kamu belum dapat menguasainya, tetapi Allah telah memelihara harta itu dengan kekuasaannya untuk kamu mendapatnya, dan ingatlah, Allah adalah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan sekiranya orang-orang kafir, dari penduduk Mekah, itu memerangi kamu, di Hudaibiyah, tentulah mereka akan berpaling melarikan diri dengan kekalahan, kemudian mereka tidak akan beroleh sesiapa pun yang menjadi pelindung atau memberikan pertolongan. Kekalahan orang-orang yang menentang Rasul Allah sudah tetap menurut sunnatullah peraturan Allah yang telah berlaku semenjak dahulu lagi dan engkau tidak akan mendapati sebarang perubahan bagi cara dan peraturan Allah itu. Dan dialah yang telah menahan tangan mereka, yang musyrik, daripada melakukan perkara yang buruk terhadap kamu dan tangan kamu daripada berbuat demikian kepada mereka di kawasan Mekah, sesudah dia menjadikan kamu dapat menewaskan mereka. Dan ingatlah, Allah adalah Maha melihat akan segala yang kamu kerjakan. Mereka itulah orang-orang yang kafir dan menghalang kamu daripada masuk ke Masjidil Haram, Mekah Al-Mukarramah, serta menyebabkan binatang-binatang korban yang kamu bawa tertahan dari sampai ke tempat sembelihannya, dan kalaulah tidak kerana kemungkinan kamu akan melakukan pembunuhan yang tidak sengaja terhadap beberapa orang yang beriman, lelaki dan perempuan, yang ada di antara orang-orang kafir itu, padahal kamu tidak mengetahui mereka beriman, yang akibatnya kamu akan menanggung kesusahan dan dukacita disebabkan pembunuhan mereka, tentulah diizinkan kamu menyerang kaum musyrik yang mengancam kamu itu. Tetapi tidak diizinkan, kerana Allah hendak memasukkan sesiapa yang dikehendakinya ke dalam rahmatnya. Kalaulah mereka penduduk Mekah yang beriman dan yang musyrik itu berpisahan di antara satu puak dengan yang lain, tentulah kami menyeksa orang-orang yang kafir dari mereka dengan seksa di dunia yang tidak terperi sakitnya. Ingatlah dan kenangkanlah ihsan Tuhan kepada kamu ketika orang-orang yang kafir itu menimbulkan perasaan sombong angkuh yang ada dalam hati mereka terhadap kebenaran Islam, perasaan sombong angkuh secara jahiliah yang menyebabkan kamu panas hati dan terharu, lalu Allah menurunkan semangat tenang tenteram kepada Rasulnya dan kepada orang-orang yang beriman, sehingga tercapailah perdamaian, serta meminta mereka tetap berpegang kepada kalimah taqwa, sedang mereka, di sisi Allah, adalah orang-orang yang sangat berhak dengan kalimah taqwa itu serta menjadi ahlinya, dan ingatlah, Allah adalah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Demi sesungguhnya, Allah tetap menyatakan benar Rasulnya dalam perkara mimpi itu dengan kenyataan yang sebenar, iaitu sesungguhnya kamu tetap akan memasuki Masjidil Haram insya-Allah pada masa yang ditentukannya, dalam keadaan aman, menyempurnakan ibadat umrah kamu, dengan mencukur kepala kamu dan kalau tidak pun, menggunting sedikit rambutnya, serta kamu tidak merasa takut akan pengkhianatan musuh sehingga kamu keluar balik dari situ. Allah menangguhkan berlakunya kenyataan itu, kerana dia mengetahui adanya faedah dalam penangguhan itu, yang kamu tidak mengetahuinya, maka dia menyediakan sebelum terlaksananya mimpi itu, satu kemenangan yang dekat masa berlakunya. Allah yang menyatakan itu, dialah yang telah mengutus Rasulnya, Muhammad peace be upon him SAW, dengan membawa hidayat petunjuk dan agama yang benar, agama Islam, supaya dia memenangkannya dan meninggikannya atas segala bawaan agama yang lain, dan cukuplah Allah menjadi saksi, tentang kebenaran apa yang dibawa oleh Rasulnya itu. Nabi Muhammad peace be upon him SAW, ialah Rasul Allah dan orang-orang yang bersama dengannya bersikap keras dan tegas terhadap orang-orang kafir yang memusuhi Islam, dan sebaiknya bersikap kasih sayang serta belas kasihan sesama sendiri umat Islam. Engkau melihat mereka tetap beribadat rukuk dan sujud, dengan mengharapkan limpah kurnia pahala dari Tuhan mereka serta mengharapkan keredaannya.
Tanda yang menunjukkan mereka sebagai orang-orang yang soleh terdapat pada muka mereka dari kesan sujud dan ibadat mereka yang ikhlas. Demikianlah sifat mereka yang tersebut di dalam kitab Taurat dan sifat mereka di dalam kitab Injil pula ialah, bahawa mereka diibaratkan sebagai pokok tanaman yang mengeluarkan anak dan tunasnya, lalu anak dan tunasnya itu menyuburkannya, sehingga ia menjadi kuat, lalu ia tegak berdiri di atas pangkal batangnya dengan keadaan yang mengkagumkan orang-orang yang menanamnya. Allah menjadikan sahabat-sahabat Nabi Muhammad peace be upon him SAW dan pengikut-pengikutnya kembang biak serta kuat gagah sedemikian itu, kerana dia hendak menjadikan orang-orang kafir merana dengan perasaan marah dan hasad dengki dengan kembang biaknya umat Islam itu. Dan selain itu, Allah telah menjanjikan orang-orang yang beriman dan beramal soleh dari mereka keampunan dan pahala yang besar.